Rāzangkahaiya Khristawui yaonao saikorali, reikhamataiya ithumli leishikhamiya Varivarā, anaomayara Jishu Khristawui mingli salam midalei. Ringphāmeikap kajiya zimiksho, ithumwui honchingching eina leida khaleiya, mi sor khangasaina makatheiya, zingkum shākhawui nitrei, aja akhama khanaothang ithum mayonvākidalei. Hi kula khamahaiabingna kazangnei, ithumwui awo ayi thot thot thing thing mi tarākha matheirarla kānthuikahainei. Aja hili leida khaleibing hi next centenary theiki kaja khala maleiluimanei. Hi ithumli hakmeikapta sokhamiya Varivarāna atam mida khaleiya zimikshonei. Nathum saikorali ningshiye, Khristawui mingli rāngarummida khaleiwui vang. Introduction hi mathālāk eina ishiwui chairman na khuikānhaora, arui zatvākida khalei ngarānngaye, rāne hina kashukha pāshokmike, kala hiwui athishurda mathang mathang ithum program hi zattākhavai sāra. Choir seat hi local church choir na pammida leiye, leader hi ina sāmida lei, nganingmida leiye. Chieina ithumwui hymn of praise, theme song hi KL number 137 chi sāra, kala invocation hi Reverend Ungkachui Huileng, ex-pastor, ana sāmira. Chieina chiwui thili introduction and welcome address hi ithumwui chairman, Organized Centenary Committee na sāmira. Chiwui thili welcome song local church choir na sāmira. Chiwui thichangli ithumli greetings hi Reverend Doctor Mathanmi Vashana khuirāmira, Executive Secretary TBC. Special number HBC Mission, special appearance HBC Mission School, katamnaowui eina. Bible pāmi hi Ngasungleng Chamroi, Chairman CYS Halang Baptist Church. Chiwui thili paokaphā hi ithumwui khayā shipailāk kahaiya Reverend Khayaipam Khamrang. Theme na, topic na, theme exegesis hi ana meikhaimira. Call to bear fruits kajiwui maramli. Ngachang kasangwui laa hi KL number 497, kala furorme seihā hi ithumwui Reverend Doctor Ashang Luiram, Pastor, Kuirei Baptist Church. Hi arui zatvāki kaji program nei, chieina ithum saikorana khayā kashaina nganingkada ithum Varivarāli theme song hi eina masotmi ngarumsi, ithumwui choir na haophokmiranu. Saikorana pammisi. Yaruina atam kasāng khangarai haira, ithumli kapheomilu, ithumwui alungli phasā maringkaphā, kachukha kateokha leihaida, hithāda sākahaina, chieina chiwui vang eina program hi kateokha hithāda shaikhut kahaina. Phasā maringkaphā khalei. Ara ithum zatva mamānuse, chieina ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Ungkachui Huilengna pamili rāda khasui haimiranu. Akha ithumwui leikashiya Reverend Luther na awui mahut chi kakhuimihaolu da pongaida lei. Seihā sāsa. Ithumli leikashiya Varivara, tangpangting eina okthui kasāwui eina Proho Jishu Khrista ithumli chihorāmida, ithumli kahorwui nao sākhangasakwui vang, Varivara nali ningkashi masot mida lei. Halang Baptist Church tangpangting eina okthui kasāwui eina, Varivara nana leishilāk eina rāhokhui khami, zingkum shākha kashung kahai, Proho ithum saikorana phaningungda, Varivara nana sāmi kahai, nana Halang Baptist Church li leishimi kahai saikora chila phaningungda, ningkashila masotla nali mida lei. Varivara, aja hikathā zingkum shākha kakashung minute rei program hi ithumli ringkaphā khamathān eina nana samphang khangasakwui vang, ithum saikorana Varivara nali ithumwui wuklung eina ningkashi phongshokda lei. Ithum kayākha mahai khala Varivara nana ithumli aja hikathā zingkum shākha kakashung minute rei hi samphang ngasakta, Varivara nali masot khami atam samphang khangasakwui vang, ithum saikorana nali Varivara ningkashi masot mida lei. Khonchingching khonda ithumna ngarān kahai program hi nana aja khikha hapkakhanuk kala kashi masamphanglākla, ringkaphā khamathān eina Proho nawui kathara shim hili ithumli kazip ngarum khangasak atam hila nana samphang khangasakwui vang, Proho nali ningkashi masot miluishitda lei. Proho ithum arui atam hiwui eina haophokta mayonvākida khalei nitreiwui program saikora hila Proho nawui pāngli horsangda lei. Varivara nawui manglā china rāngarummida kharā somilu. Kala hithāda ithumwui nitrei hi khamayon eina Halang Baptist Church member saikorawui manglārinla phaikarkha mataikasanga nitrei khamayon ngasāngasakmilu da hiwui vangla Varivara nali seihā sāda poda lei. Ithum saikorali arui ngayā Proho nawui raona ithumli hokakhui hi athei mathei khavaiwui vangna da Varivara topic li rinlaga arui ithumli matuimikida khalei nawui raolila nana sāvaimida, Proho matui kashok saikora chi ithum saikorawui vang sokhami atam pung ngasāngasakmilu. Kala Varivara matuikida khalei nawui raolila nana sāvaimida nawui pangshap chi ngarumsangmilu. Kala chimang maningla arui ngayā atam pung hili program li sharuk khuikida khaleibing saikoralila Varivara nawui manglā china pangshap ngarumsangmida, Proho haokaphok eina, kakup eina tangda, nawui chingri kahai lungli ithumli program hi singkhangasakmilu. Kala chiwui eina haophokta nitrei hi makupranglakha eina tangda ithum khipākhawui tungli hapkakhanuk kala kashila masamphang ngasaklākla Varivara, nawui sokhami samphangda, nawui sokhami mayākhuida ithum program hi zatvāke da ithum arui Proho program hi mahaophokranglakha rimeikapta ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui mingli sokhami poda seihā kasānei, nawui ming china rimeikapranu. Amen. Reverend Luther li ningshilāk haira, ithum mathang mathang zatda mamansa. Ara ithum introduction, welcome address hi ithumwui khayāshi kapaiya Chairman, Organized Centenary Committee na atam hi rākhuimilu. Halong Baptist Church Organized Centenary li rāzangkahaiya miphu kachivali Centenary Committee wui shong eina salam sāda ngasoda welcome sādalei. Arui ithumwui mangāli leishilāk kahaiya ngasotnao khani, important sālāk kahaiya personality khani rāngarumdalei, rimeikapta anili azak chitheimige. Kala khangatei church wui eina rāda khaleibing, yonlabing, kala church member apam ngateiteitwui eina ungda khalei nathum saikoralila ringkaphā welcome sādalei. Centenary hi ithum saikorana ringphākhangai atamna, chieina ithumwui kharit kazār saikora ngavāda hailaga Vareli mapung phālāk eina masot mingarumkhavai sāsa. We have very important dignitaries and beloved friend and brother, who is none other than Reverend Doctor Solomon Rongpi, former General Secretary, CBCNEI. Now he is the senior pastor of Diphu Baptist Church. He is from Karbi tribe, Assam. Sir, would you please raise up and come forward? We want to see your handsome and beautiful face. Thank you, sir. And also, Reverend Khayaibam Khamrang, he also with us. He's the senior pastor of Tangkhul Baptist Church, Imphal. Shall we welcome both of them? Okay, aruiya Reverend Khayaibamna ithumli message khuirāmira, akhamang thor Doctor Rongpina khuirāmira. Ishi pastor ayarwui eina rāzangdalei, Khongnai Church wui eina rādalei pastor bing akshida khanganingkā mihaora. Pastor katonga. Oh, ningshinaira pastor bing, akshida welcome sākho. Pastor bingli ngasorlaga delegates bing rāzangda khaleibingna akshida khanganingkā mihaora. Thank you. Eina ishiwui local church wui eina khangatei church member sākahaiya yolabingna akshida khanganingkā mihaora. Okay, ningshinaira. Ngayardava mungrang jina akhama ungmamānhaora. Ala ishiwui local church member sāsāla Imphalli, Dimapurli, Guwahatili, Shillongli, kala apam khangateili pamlaga aja centenary li ungzangda khaleibingna akshida khanganingkā mihaora. Ningshinaira. Ara ishi host, ishi local li pamda khaleibingna akshida khanganingkā mihaora. Ishi chungmei kapai. Thank you, nathum saikorali Varena somiranu. Arui ithumwui pastor bingli khayākshi, kala ngasotnaobingli khayākshi sāda azak kashite ngasoda ithumwui pāngran ram mingaidalei, akhamang thorla mifra chieina mathuimi manairu, arui miserai kha yāmai paishini jimaina, kateoteo miki jinei. Reverend Doctor Mathotmi Vasha, hi Tangkhul Baptist Churches Association wui Executive Secretary nei, ojāna shong akshida kashok miranu. Arui welcome sākhuisi. Ojāna arui greetings khuirāmira. Ojā, nana pātāmi. Chiwui mathangli ishi Reverend Doctor Asang Luiram. Alila. Chi next li ngarān maman sālu Ngasungleng Chamloi, Chairman CYS. Ngasungleng. Acha. Ngasungleng Chamloi, CYS Chairman. Chiwui thili Pamso Huileng, Principal, HPCMS. Chieina chiwui thili Reverend H Ungkachui, ex-pastor. Awui shimkhurna thāda kākhuimihaoranu. Chiwui thili Reverend Silas Keishing, ex-pastor, Halang Church li pastor sākasāna yala. Chiwui thili Shangyang Muiwo, ex-pastor. Chiwui thichangli Shangnam Chamroi, ex-pastor. Chiwui thili Chairperson, Women Society. Mathang mathang kharāmilu, ningshinare. Chiwui thili Chairman CYS. Ojā Pamsonala kharāmilu. Oh, Pamsowui chi. Chieina Chairman CYS. Chiwui thili Ojā Joshua Zimik, Pumrei Baptist Church. Joshua Zimik, Pumrei Baptist Church. Chiwui thili Reverend Thanreiso Kasar. Reverend Thanreiso Kasar. Pānglan chi chili ngasāmsāsa, mathang mathang khuikāluinaosa, ara zatpam maman kha, machāna. Arui masamphangbing chi akhamang thor, nathumla miserra chieina khangarai misāra. Saram tui kateokha, welcome tui teokha hānghaoga. Centenary zingkum shākha kakā kaji hi mikumo akhana awui mirinli akshida mang ngaphangki kajina. Hikathā khamahai atam ithumli samphang ngasak vang Vareli ningshisa. Ithumna aja rāshungda zatrākahai generation phangā zatrāhaira. Hi ithumwui kathem. Ara hiwui eina another 50 years vāshi chi ithum kathāda leisāra? Ithum hithāda maleisāluimara. Ithum chuikhamei thakri kapamhaora. Chili kazang khavai aja centenary khamayon hili ithumna khi sāngira kaji hi ithumli kasilda khaleina. Chieina aja ithum hithāda Varena zingkum shākha thānrāmikahaiwui nitrei khamayon eina ngasoda, ara mangāshong zatvākida khalei zingkum 50, zingkum 100wui thili, Halang Baptist Church hi, kala Halang Village hi kathāda leisāngasakshikhala kaji hi ithum khamachuk kala khangarān atam sādalei. Chieina centenary hili khamayonli ngaphangda khalei nitrei hi khangaphang samkaphanga khararnaosan saikorali sokhami atam pung sāranu kaji hi chairman akha sāda iwui sharam kala iwui seihā kasāna. Ningshirā kahaira. Ara greetings hi Reverend Doctor Mathotmi, athang ina Mathanmi da pākahai thei. Ta a hi aming chāchat lo onpai. Chieina TPL li leikasāla TPC onhao. Chieina Ojā Mathotmilila Mathanmi dala onhao. Kha ara kachangchangpa, Ojā Mathotmipana awui greetings chi rākhuikāmihaolu, ningshilākra. Ithumli Kasā Akhava Varivara chili Khristawui ming eina rimeikapta, masomeikapta, masotmida lei. Aja rāzangkahaiya saikorawui mangāli Khristawui ming eina Happy Centenary! Hi vaopailāk kahaiya tuina. Khikhala jila Varivarana ithumli zingkum 100 ngayurāmihaira, nganaorāmihaira, shākhi khamina. Arui ngazin, Halang Baptist Church, Prohona lumashanmida hokhuikahaili zangkhangasak, Halangnaoli Varivarawui nao sāngasakda, kahor sāngasakda, ringkhangaruma ali ringrumda, church lingkalaga, zingkum 100 kāhaora, kānhaira. Church history li yangakha teomei kānhaira, kha phanit chi ithumwui kazātna, kazāt kishina mamayonpaimada, ithum aja zingkum 100 kakāwui nitrei ringkaphā khamayon atamna. Chiwuivang eina, arui ngazin, Halang Baptist Church, Varivarawui naomayara Khristana hokhuili zangkahai mibing, kahornao ngasāhaira kaji shākhi mikhavai, apam katāwui eina, khanaiwui eina rāzanghai katongali, machānang eina aja Halang Baptist Church wui kahoma, member saikora, kala apam kateida athum rāzangkahaiya leikashiya saikorali, arui ngayā, i khalatta, iwui shimkhur, ina otsakrumda khaleiya TBCA wui, Tangkhul Baptist Churches Association wui central staff, kala TBCA miphu thing 50 khalangdawui mayuk eina apam hili nganinglaga ringkaphā salam khuirāda lei. Arui ngayā imang marāmana, ili ngayurda ishi leikashi ngasotnao Reverend Themsang, Themsang Horam rāda lei, Education Secretary ni rāda lei, athang pastor na pastor bingli introduce sāhaola, ili iwui party li sāhao khamaningla. Ojā Themsang da nganingkāmilu. Okay, Ojā Themsang, Reverend Themsang. Arui association wui Education Secretary sāda leida lei. Ini office mayuk eina, association mayuk eina, ringphālāk eina, rāzangngailāk eina, church la khangakhotwui vang rākazang. Chiwuivang eina, hiyākha ringkaphā khamathā atam tharanli, tuikhur khani eina ngasoda, i ringkaphā tuila hāngngaiya, Varivarali masotmingarumngaiya. Hithāda kapikahai hi i pāshokngai. O Proholi ningkashi milu. Amingli ngakaolu, awui otsak yurbingli theingasaklu. Varivarana sāmi kahai tekhamatei, awui otsak miyurbingli theingasaklu. Halang Baptist Church, Organized Day, Prohowui mi ngasā kahai, awui church ngasāhailaga, church azak eina theikapaiya church lingkakai eina ngasoda, ithum Varivarali yurrāhaira, yur zatda lei kaji shākhi khami zimikshona. Organized Day wui centenary na. Chiwuivang eina aja mathānthup eina halangnao katonga, chili kānvāda khongnai katonga, ngasotnaobing hokhangayi kachungkha zanglaga, apam katāwui eina paokaphā khuirā khavai, called to bear fruits, athei tarākha mathei khavai hokakhuina kajili tuikui sālaga, Varivarawui tui tamkazakzak kahai ojā ngarāna aja paokaphā khuirāmira. Athumli ngayurda leishatwui chānpao akha khani manglala hāngmi khavai apam khami hiwui vang ringphāya, ningshi. Chiwuivang eina program committee chairman li, committee bingli ningshila kachungkha mida lei. Association wui eina ringphāhailāk haoda, ithum ringkhangarum ringkaphā, Prohona okhui kahaiya, athei khamatheiya mi akha sāda ringda khaleiwui ringkaphā chi phongshok khavai rākazangna. Chiwuivang eina arui ngayā rāzang kahai katonga, kala khani thang kathum thang ngalangvākida khaleiya centenary hili rākazang katongali hi hāngngaiya. Varivarawui paokaphā nganā mamanda, wuklungli i athei khamatheiya mi ngasāda leila da machukkhuilaga, kachangkhat athei tarākha khamatheiya mi ngasāra kaji tuingashit kakhuiya mi avāva ngasāngasaksa. Chiwuivang eina ithum mirinli Prohona hokakhui hiva athei mathei khavai kho da arui ngayā ojāna matuiphok haora, mathang mathang matuivā haora, kha iwui shong einala athei khamathei kaji hiva, athei hiva kharinga, shiva shivābing, kharingabing, manglā kapai saikora ringkhavai kho. Athei hiva kharingabing ringkhavai kho. Chiwuivang eina athei khamathei kaji hiya i maningla mi kateili ringngasak khavai kho. Chiwuivang ishi halang, Tangkhulnaobing, Vareshibing, iwui vang eina mi katei ringphāda leiakha, iwui vang eina mi katei ringda leiakha, i chi athei khamatheiya mina kajipa hi shākhi mingailāk haowa. Chiwuivang eina ithum aja zingkum shākha Prohowui mi ngasāda, kohornao sāda ringrāda leiya. Proholi ngayur zatda lei da shākhi mi mamānlaga mamalaiki kajipava, iwui vang eina mi katei ringranu, ina mi kateili sokhami khuirāga da Proholi yangkālaga, ali masot khami, ningkashi khami ngasoda, Varivarāwui theikhamatei phongshok kashapa pangshap pokakhuiya atam centenary ngasāsersa kajipa hi iwui shong eina leikashi ringkaphā tui eina ngasoda, rāzanghai katongali, kala mathālāk eina Halang Baptist Church wui member saikorali Varena somiranu, ringphā ringyāmeiranu, athei chungmeida matheiranu, Prohonala mikumonala kapena church membership ngarā avāva ngasāranu kaji Khristawui eina vaokashokna. Saikorali Prohona somiranu, ringphālāk kahaiya sokhamiya nitrei ngasāranu. Amen. Reverend Doctor Mathotmi Vasa, ningshilāk haira. Ara special appearance, HBC Mission School, athum eina kathei samphangra. Chieina athumna stage li rāda atam chi khuimiranu. Special appearance, HBC Mission School. Chi ngarānmamānda leilaga, ithum phākhameiya program akha leida lei, welcome song, local church choir. Athumna rāda rāsāmihaoranu, chiwui thichangli, ithum special appearance chi HBC Mission School wui eina kathei samphangra. The Book of Psalms. Psalm 23, a Psalm of David. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Proho iwui Khangarong shongfali ili thānmi, kati khaili zanala mangachi ili mahorhailākma. Ili mahorhailākma. Halang Baptist Church Mission School, ningshilāk haira, Varivarana somiranu. Ara ithumwui Bible pāmi, Ngasungleng Chamroi, Chairman CYS na pāmiranu, chiwui thichangli, ithum centenary welcome sākakhui, kala hili rāzangda khalei ithum saikorali welcome sākakhui sāda church choir na welcome song chi sāra, kala chiwui thili, ithumwui khayāshikapaiya, aja matuimi, Reverend Khayaipam Khamrang, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Imphal, i manganingluilala, mathang mathang chi atam rākhuimiranu, ara atam chi ithumwui Bible pāmi Ngasungleng Chamroi, Chairman CYS li midalei, chiwui thichangli welcome song chi, ithum saikorali welcome sākakhui, centenary welcome sākakhui sāda, ithumwui choir na sāmira, kala ithumwui pastor matuimina atam chi khuimihaoranu, ningshilākra. Arui ngayā matuimiwui ningkachāng Bible text ina pāshokda ithum saikorana nganāngarumsa. Bible kasingbingna yangngaida leiakha, Mark chapter 4, verses 1 to 9. Mark chapter 4, verses 1 to 9. Jishuna Galilee samudra pheili tamchithei phokluishida, mi kachungkha rāhaida ana marikhongli katonglaga alungvak pama, kala yaruina ngayi phei kathengli pama. Ana chānjam tui eina apong tarākha athumli tamchithei, kala awui tamkachitheili hithāda hānga, nganālu, athā khayaowa mi akhana athā yaokhavai vāi. Ana khayao tharan athā kaikha shongfali tātunghaida vānaona ngamuizā haowa. Kaikha ngalei tarākha makhalei lungkhuina pemting kahai apamli tāzangda thaklāk eina kharshoka. Kachiwui vang khala kaja ngalei chi mathukmana, kala zimik kashok eina alungbing chi angayung thukda makhaleiwui vang phuithat haowa. Athā kaikha kashatbingwui ngachaili tāzangda kashatrongbing hakkasang eina shāngthat haowa, kala atheila mamatheimana. Athā kaikha ngalei katumli tāzanga, kala ashon shonshokda hakkasangla haksanga, kala atheila matheiya. Arong kaikhali 30, kaikhali 60, kala shāshā matheiya. Kala ana hānga, shākhavai khanā kakā a china nganākhuiranu. Amen. Ishi khuminao rāda khalei paili rimeithuida tuikhur akha khani hānghaoga. Reverend Doctor Solomon Rongpi, you have to kindly bear with me as I will be speaking in Tangkhul. We pray that you will have a blessed time here, as I'm sure we will also have a blessed time together with you, especially as you bring the Word of God to us in the next coming days. Rimeithuida Varivarāli masotmida lei, ithum saikorali hikathā phākhamatai atam khamiwui vang. Halang Baptist Church na ili hokhamiwui vang ningshilāk haira. Pastor li, Centenary wui committee, kala kathānabing nathum saikorali ili hokhamiwui vang ningshilāk haira kaji hāngngaiya. Nashiwui Pastor Reverend Ephraim Saiza, iniva Bangalore wui eina theingaroklaga rākahaina, Bible tamkaphok atam tharan chili ngasolaga aja rāshungda ministry li zangrumda khaleina. Chieina Ojā Ephraim Saiza, na preiva shimkhurlila ningshilāk haira kaji hi hāngngaida lei. Tangkhul Baptist Church Imphal wui eina nathum saikorali seihā kala salam mida lei. Tangkhul Baptist Church Imphal hi shitkasang saikorabingwui vang church na kaji hi mamalailu. Tangkhulnaobingwui vang mang maningmana da ina kahāng hili manguimara, TBCI hi. Khiwui vangla jiakha TBCI li Imphal wui chili rākāda khalei mibing hi Tangkhulnao mang maningla iramnao makhaning mi kachungkhala rākāda khaleina. Chieina shitkasang saikorabingwui vang apamla atamla chikāmida lei kaji hi hāngngaiya. TBCI wui vang seihā sāmilu, Varivarāwui otram khangatui hi mikumowui pangshap eina sākharar maningmana. Kha ana lukhamashan khami atam tharan chili ithum mangā vāki kajina. Chieina seihā sāmilu kaji hi hāngngai. Chili ngasoda ishi shimkhurwui salam nathumli mida lei, ipreiva eina inaongalāva makārarthura, ot leihaokida makārarthura. Kha anina aniwui leikashi salam nathum saikorali chiphunda leida lei. Jubilee hi peida pamkhangaina. Khangachā i meeting vākha ngalānglāngda zatkahai i masāngaimana. Kha otpana masāpaithukida i akhama ngathor thak tāhaora. Akhama hi TBCI li shakazā leihao. Laga shakazā program hiya halangwui date makakranglaga leikahai shakazā program na, ina mayākahaina chili. Chieina makhalanluipai chi, chipa chi. Chithāhaokida akhama ngathor thak tāhaora, chieina nathumli ngasopamda makapaiwui vang, Jubilee makapaiwui vang, maringkaphā masāmilu kaji hi hāngngai. Kala chili langmeida sari hi mathālāk eina masālaga kathāda halangwui pulpit li kānganingla da maringkaphāla masāmilu. Ina iwui sari khamathā chi thānghaina wo, hanger li. Chieina iwui khangarāopa hiva bag li tipsangkahai. Kha phone, necktie, coat chiya tipsanghaiakha nganirhaora da ina thānglaga kahaina wo. Chieina ngathor chi, Tangkhul Baptist Church National Games Village wui pastor wui shimthar chikat kasā, chieina ngalāngda unglaga ishi aja hili matuimi sākida leida khalei, a hi ngaraisāhao, chieina tot tot eina iwui bag chi, ina bag kasā chi, iwui phone la, coat la, necktie la malailaga i tākahaina thāda chi. Chieina thāda aja sari thāda sampat eina leida khalei hiwui vang, nathumli mukachinda maphaningmilu, iwui khangazan eina hi thāda rākahaina. Ai necktie hila awui eina pokhuilaga sangda khaleina. Chieina Akhama theiakha thāda ali, ash, nawui necktie mathālākda da ali hānghaolu da jo. Ishiwui achāpava, athei khamathei kaji hi, achuwui topic va hi. I Galatians wui, Galatian naowui chithiwui, akhum 5 tuizā 22, 3 chieina, paisin sālaga matuisika da chungchu sā jina. Chili amanglāwui athei da zangngaida lei. Ishi Tangkhul tuili a shenglāk eina mashokmana kha English wui eina pākha English li amanglāwui athei kaji singular eina sangda khaleina. Plural eina masangmana. Chieina na, Halangwui pana athei plural eina zanghaokida Galatia wui text eina khamatui hi chākha machānāmara leida ina Jishuwui chānjam, athā khayāwawui chānjam chipa chili i ungkahaina ji. Jishuna chānjam kahāng hi, athā khayāomi akhana apam kachida athā hi yaovai. Ithumwui lui khavābingnava mangkhamu khayāo arāna da phaninungda leira. Kathāda ngalungkhui apamli athā yaokhala, kathāda kasui khalei apamli yaokhala, kathāda shongfali yaokhala, ngalei kathum mangli yaoki kajina kaji hi kaikhana phaningda wuklungli phaningda leira. Kha Jishuwui atamliya, athumna lui khavā atam hi ngateiya. Ngalungkhui khalei apamlila athā yaosanga. Shongfawui apamlila athā hi yaosanga. Kasui khaleiwui apamlila, kashat khalei, karong khalei apamlila athā hi yaosanga. Yaosang kahai chili seiwui langkol chi singlaga, ngalungkhui khalei apam chilila athumna katakra. Kashat khalei apam chilila katakra, kāngakhunra. Shongfa khalei apam chilila kāngakhunra. Chieina chiwui thili kashokbing china shokhaira, makashokbing china mashokthura. Chieina athā yaoda khalei hi ithumnava Varivarāwui pao khamathā da ithumna khui. Chi mashunga. Varivarāwui pao khamathāna, Varivarāwui pao khamathā hi Varivarāwui lukhamashan dala ithumna khuipai. Athā khayāwui chānjamna hāngda khalei paova, Varivarāna awui lukhamashan, awui paokaphā lukhamashan hi ithum saikorali michang makhailākla ngaraichāda misera kajina. Naoda ithumna Varivarāwui mangāli nganinglaga, khisāda Varivarāna na ili nemmeida somihaokhala da ithum mahāngpailākmara. Varivarānava ithum saikorali ngaraichāda somida khaleina. Yanglaga halangli teomeida yaosa, Ukhrulli chungmeida yaosa, Somdalli teomeida yaosa da Varivarāna chi mathāmana. Varivarāva khu kachida, apam kachida ngaraichāda awui athā hi yaosangna. Kha yaokasangwui thili, athei khamathei makhamathei chiya Varivarāwui ot maningluimana chiya. Chiva chiya ithumwui otli thai. Varivarāna okathui saikorali ngaraichā eina somira, lukhamashan mira. Kha athei khamathei chiva chiya nawui iwui tungli leihaira. Bible li ithum phaningungsa. Noahli Varivarāna ashiwui shimkhurli kanmira da hānga. Noahna pao chi shālaga marikhong sema. Marikhong masemsā chiya ashiwui shimkhur hikthathairara. Varivarāna paokaphā chi hāngmiya, lukhamashan chi hāngmiya, chi shālaga Noahna ot sāi. Chiwui vang eina Noahshi shimkhur chi kharing samkaphang. Varivarāna lumashan mihaowa da ina chiwui tungli pipamakha, sokhami maleimara, society khangachei mangavāmara. Abrahamli, Varivarāna ina nali ngalei kachungkha mira, nao kachungkha mira da ngashitmiya. Ngalei kachungkha hi kachiwui eina haophok khala jiakha, apreiva Sarah kathi atam tharan chili, Abrahamna Hitnao akhawui, Ephronwuili vālaga ngalei lokhui, apreiva Sarahli chifa khavai lokhui. Varivarana ali ngalei kachungkha mira kaji hi, Abrahamna rida ngalei kateonao akha lokhui kahai thili maron, maron, maronda reisang jina. Varivarana hāngda Abrahamna shimli pipamsi jiya, awui ngalei mathui kasang chi maleisāmara. Varivarana tuingkhangsit chi akha, chiwuitungli Abrahamna ot kasā chi akha. Abrahamli Varivarana nali naothun kachungkha somira da hāngda lei, nao kachungkha somira da hāngda lei. Abrahamna kasā eina pamsā chiakha nao rārala. Ithumwui sharuk mazangla sokhami semra kaji hi, Varivara mangli chihānlaga semra kaji hi masāpaimana. Chi ithumwui Bible na tamkasei chi maningmana. Ithumwui tam lairik mathemla ili otpam hi khamathā hi milu kajida kathāda samphangra. Varivarana ithumli akui ngatok hiya mathāda mida. Ithum saikorali akui ngatok hi ngaraichāda mamimana. Kha ishi Tangkhulnao kachungkhali, tribal nao kachungkhalila i ojā sāsāhaida ina thei. Akui ngatok hi, khamathā hi, khami hi lei jina, ishi Tangkhulnaoli. Kha ishi Tangkhulnao kachungchangna chi mashichintu jina. Chi mashichin chieina officer sāki kaji, akhava sāki kajibing chi masāla leingaphuli pāzatlaga mirin chi pārtālaga zatda khalei kachungkha leida khaleina. Khiwui vang da, Varivara nana ili, iwui mirin chi saikora sāmilu, iya thāda pipamra kajiwui attitude, chiwui ningphaning chi leihaokida ishi Tangkhulnaobing hi ishiwui reikasang hi khavāt kahaina. Shapshinaobinglila ngasopamhaira, college lila ngasopamhaira, tamngarumhaira, hostel lila ithum ngasopamhaira. Shapshinaobingna ithumli themkhamei maningmana. Atam akhali shapshinao masamphangranglaga, ngasonao masāranglaga athumna themmeika da phaningsai. Aram chi, development aram chi leimeihao, ot khamathā saikorala chili khalei thāhao, chieina chithākha athumna themmeida leira, athumna phāmei leidalei da phaninga. Kha shapshiwui ngaleili vālaga athumli ngasopam chieina phap, ina phap tākhui akha lei. Athumna ithumli malāngmeimana. Athumna ithumli lāngkhamei pava opportunity, tanza chi, chi kateokha mathāmeihaowa kaji tuina. Athumwui apamli college mathāmeihaowa, athumwui apamli school mathāmeihaowa, kaji meiya. Maningakha akui ngatok kasāva athumna ithumli malāngmeimana. Varivarana ithumli mikahai akui ngatok hi mathālāk eina shichinlaga lairik pākha, ithum khisāda Varivarana masomikida lairik ithum mai pāphungra. Halanglila lairik kapā kachungkha shokkhavaiwui vang, ava avāna seihā sāmilu, church na katommilu. Ina khararchan hi achondan chang Ukhrulli hānghaira chang, hi iwui khararchanna, kha i thāda langshokhavai vang kahāng maningmana. Hiva hi ina hāngda khalei hi. Kha nathumna nganālaga kannākapai leila sālapai vangda i kahāngna. Rarhailaga ithum hi hāngda i langshokhavai vang i maleimana. Hotnāhaiakha ina arui hāngda khalei, hotnāhaiakha ithumli Mayangnala, Meiteinala, Shapshinala malāngmana kaji hi. Ina kathāda theikhala jiakha iwui mirin example eina ina thei. I PU kathā atam tharan chili, ishāva Ukhrulli nurse sāsai. Chieina i Imphal wui eina iwui lairik chi katonga khaluikhuilaga, i Ukhrulli lairik kapākhavai va January li kai. Ithumwui exam hi atam tharan chili March li thāsai, PU hi. Chieina i kai, chi atam tharan chili district hospital chi, arui UBC kathar pam maningla kachamba, chiwui achingzang chili leida leisai. Ishila, khilawui UBC wui achingzang chili quarter leisāda, chili pamma. Ishiwui shim achingzang chili Doctor Mingthing eina apreiva Amy, apreiva Amy la nurse sāhaokida, chinaoda chili rāpamma. Kha i kakum chi ani chili marāpamrangsa. Chili khipākha maleisāmana. Hotel, hospital ngalem chili hotel akha leisai. Chili i lairik kapā khavai da ina lairik kālaga ina lairik kapā chi ngathor eina thuilaga ngayā eina nunglapā china. Mangasām china. Chieina ishāvāna ngachee kahaina. Lairik pānāhaokida iwui khuingatok hi sāzāhaolupai, iwui phasā sāzāhaolupai da. Chieina ishāvāna ili paisa miwo. Inao chāshok mongla da chang. Shimli pamshonakha, nawui khuingatok la sāzāhaolupai lairik pā chieina. Chieina na shimwui eina kha yamshokhaolu cho, kha zatthuihaolu, chāshok monghaolu da, ithum atam chili Wino Bazar, arui chuita kahai apam chimang chili hotel leisā china. Khangatei apam maleisāmana, Viewland lila maleisāmana da hāngda lei. Ishi Tangkhulwui mirinli chikathā khararchan chi kayākha shokda leikhala. Naona lairik pānāhaokida avā avāna, ei, akhuingatok sāzāhaora, ali yaothui ngasakhaosa da paisa khami hi kayākha leikhala ishi Tangkhulwui mirinli chang. Ina iwui khararchan kahāng hi langshokvai kahāng maningla kha ithum phap tākhavai chang, ina hāngda khaleina wo. Hotnāhaiakha, pāhaiakha, masuitāmana ithum. Shapshinaona mahenmeimana ithumli. Kha athumna kateokha, akhuingatok hi thakmei kajipawa, athumwui ngaleili kashok kazang hi thāda toimeida theihao, kumeida theihaokida, athumpana tanja kashok atam tharanli, thāda thakmeida yonkhuiya athumpa hina. Kha akhuingatokpawa, ithum kasā hili thāda malāng china chang. Lairik yanglāk eina kapā hili suikatā malei china. Eina yarongalābingli ina hāngkahaipana chang, na Meiteinaolila, Mayangnaolila, Shapshinaolila masuitāmana wo. Lairik pākha, pākha, na mangā vālākra. Khipānakha nali ot mamimara, mark teotang sākra kaji maleimara. Tangkhulnaona lairik mapāmana, third division shok chieina, o, iwui ojā Meiteinao china, Mayangnaobing china ili mathālāk eina makhamina da hānga. Nana mapāla kathāda khila samphangra, mark mathāda samphangra. Pākahai atam tharan chili khipānakha ithumli khila sākhavai maleimana. Mayangwui ngaleili vāya, ithumna yanglāk eina hotnākha, ithumli miran sāman chi mira. Shapshiwui ngaleili vāya, ithumna yanglāk eina hotnākha, ithumli miran chi samphangki kajina chang. Ithumli Varivarana somikahai kachungkha lei, kaikhabing akhuingatok khamathā lei, kaikhabing hi lansinwui pongli mikahai lei, kaikhabing hi administration wui pongli mikahai lei, kaikhabing hi leadership wui pongli mikahai lei. Ila Varivarana lumashanlāk eina ishi Tangkhulnaobingli leadership li lemmet mikahai leida. Ishi Tangkhulnaobing hi kathānna thāntheida. Yaruili chang. Hi Varivarana mikahai lei china. Kha ishina chi mathālāk eina mashichinakha shimānhaora. Ithumna chi khamashung apongli mashichinakha ithum hi shimānki kaji leikahaina. Manglāwui athei hi matheisa jihaiakha ithum kateokha yangpung phungra, ithumli ot sāmikahai mibingwui kachigat kachot chi phaningung phungra. Ithum aja manglāwui athei hi zāda leiakha, shaida leiakha, Pettigrew kharāwui vang eina ithum chi athei chi shaida khaleina kaji hi mamalai phungra. Kha ithumna mamalai kaji akha leiya. Pettigrew hi ithumnava thāda Pettigrew hi Tangkhulli unglaga ringphālāk eina pammeida maphaninglu. Pettigrew hi Tangkhulli kapam hi chotlāk eina a kapamna. Awui shimkhurla hili pamngailāk majimana. Mai Tangkhulnaoli leishi a. Kha pamngailāk eina mapammana. Chotlāk eina pamma a hi. Kha paokaphāwui Jishu Khristawui vang ot sākhavai leihaowa da a hi khanglaga pamchin. Chiwui vang eina ithum aja awui manglāwui athei hi zāda khaleina. Awui manglāwui athei ana mikahai Jishu Khristawui athei hi mathālāk eina ithumna lokhuilaga zākhuisa jihaiakha ithum khangachei hi leiphungra. Awui atam tharan chili Vareshibing acham mathāmei kaji maleimana. Ina iramwui centenary 2009 chiwui history lairik kapi chili iramnaobingna khare haokaphokmina kapikahai chi ili pāngasaklaga chi ili khalat ngasak china. Chili ina pākakhui lei jina. Ishi Tangkhulnaobing hi Pettigrew atam tharanlila mi hi tharzari majimana, mashungrik majimana. Chilila morei phung matailāk kahai kachung leisai. Evangelist kasā, Pettigrew wui azingli evangelist sākasā mi akhana, ana makhuiran kaji, ishi Tangkhulnaona. Ana makhuiran kaji, masingran kaji paisa khuilaga, ali iramva Reichumhaona samphanglaga, chithāda masāpaimana, nawui khaoli leida khalei paisa chi nawui maningmana kaji khararchan leida leida. Eina ithumwui ningli, awui atamli evangelist bing, missionary bing hi tharmeiya, mashungmeiya da chi maphaninglungmara. Chiwui atamlila ishi Tangkhulnaobing hi kakashungla leisaiya, makakashungla leisai. Ithum aja centenary hili Varivarāwui sokhamiwui vang ithum ali masotmei ngayilāka, hithā phalungra. Kashungmeida masotsa jihaiakha, ithum moreila hāngphap phalungra. Hi khamatai akhana, aja centenary hili thāda lumshilao sāsa da chiwui eina vāhaiakha centenary wui angayam hi kashunglāk majimara. Kha centenary hi sāmamanlaga, ithumna ithumwui mirin yangunglaga, kala ithumwui arui sāda khalei mirin yangzanglaga, ithum hāngphat khavai kachungkha leisāra. I marak marakli ngathorthak thuilaga, bathroom li zanglaga, kulari ngayot chili iwui azak yanglaga, marak akhaliya i khalatta mayanglengmana. Kulari ngayotli iwui azak thei chieina, ina ili yangrāda khalei chi theilaga, i hi khamashung khangarong kathara mila, i aya mashun tui hānghairala, i aja mashun ot sākida iwui wuklungli leida leila, ina i khalatta iwui kularu khayang atam tharan chili, marak akhali i khalatta mashilākta, mayanglengmana da i khalatta. Ithum hāngphat khavai lei. Jubilee atam, centenary atam tharan hili, ichichāwui morei hāngphatakha, ithumwui centenary la mangā vāmei kajina. Ithumwui khongnai denomination Roman Catholic. Roman Catholic wui history tamda khaleibingna, Roman Catholic wui history hi 1962 eina phoklaga yangchiya 1970, 80 atam hitharan hili Roman Catholic wui mi mashing hi masuitāhaowa da hāngda leida. Kala dharma rinla sālāk eina leikasā chi lumlāk eina da chang, lumrarot Tangkhul tui eina jiakha lumsāsā da chang, thāda vāhaowa jida. Khiwui vang da athumna study sā chieina, 1962 eina 65 hili, Roman Catholic wui conference meeting kahaka kasā athumna chili Vatican II hoi. Athumwui meeting kasā chi zingkum kathum sā chieina 62, 63, 65, 62, moreila hāngphatsa kajipa chi malaihaokida, chipa chi mahāngthukida, Roman Catholic Church hi 1962 eina phoklaga 70 rākharā, 80 rākharā hili suitāhaowa jida. Athum kathembingna khili yanglaga chang. Chieina ithum morei hāngkaphat hi ithum leiki kajina wo. Mi khangateili hāngphatlu kaji tui maningmana, kha Varivarā eina i hāngphat ngaroklaga sāhaiakha, ithumwui hili kakashung hi rāpai china. John rahikmina hānga, Jishu Khrista rahikkhami atam tharan chili, Jishu Khristali pandamda kahāng maningmana, kha ana Pharisee eina Sadducee bingli hāngda khaleina chang. Athei makhamatheiya arong chiliya, ara ngahā chi parhaira. Angayung chili ngahā chi parhaira kaji. Chieina ithumnava aja rāshungda kaphaningpava bichar chi sāki jihaira da phaning china. O ili makaphā rāngasakki jihaira. Kula shat atungli rāparki jihaira da kajiva azingzang chili ana ahik, māwui maram sāngda ahikbing chiya phanthuihaora, kha mā kazangabing chiya khuihaora kaji leida leida. Sāmathāmira kajida chi. Da sāmathāmira jiakha makaphā chi khuishokmihaora, kaphā chi haimihaoki kajina wo. Centenary atam hitharanli ithumwui makaphā khavāt chi Varivarali misanghao. Khamathā chi singlaga ithum ot kasā hi darkar sā jina. Tangkhulnaobing ithum ngachei ngasakngailāka. Arui school khamathā akhali ojā sāda khalei akhana hithāda awui observation hi hāng jina, ana tamkakhui. School khamathā akhali ojā sāda khaleina. Ana ojā sālaga Tangkhulnaobingli, student bingli, katamnaobingli kakharar chi Meitei Mayangbinga, ya, ningshilāk haira kho ojā ili mashungkhamiwui vang da khuisangi jida. Ishi Tangkhulwui katamnaobinga ojāna khararrakha shithui malungvāt thuihaowa ji. Kathāda reisangura? Chithākha iwui khavāt chili mina mathālāk eina hāngchitheida leilaga, chi o hithāla da theikhuilaga mashungkhui maningla, kha chili malungvāt thuihaiakha kathāhaoki da. Ithum khalatta, ithumwui makaphā rākathei atam tharan chili, o, ningshihaira kho, i phāmei khavai vang sāki kaji hi leiki kajina. Aya chi ili premarital counseling masakzāranglakha preikhar sāhaoki kaji khani, yaron ningla counseling vang rai, Meiteinaona. Chieina Meiteipa hi counseling sāda khalei atam tharan chili iya matheimana. Kha a hi phasā kachot haokida, kateokha chotda kapam thai. Chieina counseling kupkahai thili ana ili phone sārāsai. Ana ili hānga, "Ojā, ili pheomilu. Nana counseling sāda khalei atam tharan chili, i angya chi kahuida pihaokida, ili phasā chothaokida, i nana kahāng chi mathālāk eina concentrate masārarthuda. Kha i phasā chotnā kahai vang ili pheomilu," da hānga wo. Ina counseling kasā, Tangkhulnaoli couples li counseling kasā chunghaira rai. Counseling sākahai couples bingna ili telephone sārāsālaga, "Oh, pastor, nana counseling sāda leilaga, inina maningsang chiwui vang pheomilu," da akhala maleiranga ili. Kha Meiteipa siya acheireiva, athum hi theikhameibinga rātheivāda athum hi. Ina ayāwui chi, athumwui chi nguihaira kho. Ili pheomilu, i mashungkhavaiwui vang, phāmeikhavaiwui vang sāra kho kaji hi ana hānga. Tamkhui phalungra ithum, Mayangwui einala tamkhuisa, Meiteiwui einala tamkhuisa, Sapshiwui einala tamkhuisa. Athei khamathei, manglāwui athei khamathei hi matheiki kaji haiakha, ithum saklāk eina, lungtumlāk eina ot kasā hi leiphalungra. Ithumna athei mamatheiakha, ithumwui church hi shimānhaora. Aruihon avocado hi ithumwui ngalei kachungkha rāshokda lei chang. Hithāda leimamangli kharā maningmada. Kha avocado athei mathei chieina, awui alung chili athā zanga wo. Athā chi ungling chieina ithumwui ngaleili avocado hi rākashokna, avocado hi rākashokna. Athei maleisāsi chi avocado maleisāmara. Atheiwui lung chili athā lei chieina maron, maron, maronda hithāda khavāna. Ithumwui Tangkhul church, ithumwui Tangkhul society, akhama khanao thang, zingkum 100, 200wui thili leingaila, athei mathei phalungra. Athei mamatheiakha, athā chi kachili lingsangwuida, athei ithum mathei phalungra. Chithākha, ithumwui mirin hi thāda maron, maronda mathālāk eina vāki kaji akha lei. Ithum thāda haklāk eina sāsa kaji maningmana, kha thāda kashap chi kateoteo sāngarokka chi thāda phāra. Arui ithumna theida khalei Rome wui atamliya mi akha eina akha arena li, ground li sāthat khangarok chi gladiator kaji ithumna theida leira chang, cinema lila leidala gladiator da chang. Gladiator apam akhali rai khai, rai kapingabingna zanglaga akha eina akha sāthat khangarok hi ishi Vareshi sākahai thili leisāda. Rome wui sorkar hi Constantine wui azingli awungana, ana awunga rāsā chieina sorkar Vareshi sāthuihaoda. Kha Vareshi sāngasengsenglala mi akha eina akha sāthat khangarok chi, aruiwui arena li sāthat khangarok chi, chiya leisāda. Vareshi sāngasālala, aja ithum Vareshi sālaga naramwui ground hili Christmas atamli cho kapanga, rai kapanga, khani akha zanglaga akha eina akha sāthatngaroklu chi, chi ungtārala, chikathā maleimara. Kha Rome atamli leisai. Mi khipākhana hi nguiya kaji saklāk eina maphui, maphaningsāmana. Kha pastor akhana jihaora chi atamli thāda mang chi chang, thāda pastor akha, Telemachus kaho akhana, hi mamashungmana kaji theihaokida, athum hi chithāda ngararda khalei atam tharan chili, athum ngamuda khalei marak chili zanglaga ana Khristawui mingli hithāda masāpaimana, thāhaolu da ana vākakham atam tharan chili, ali kazei eina, khai eina rungthathaowa. Chieina a chili thisangkahaina, pisangkahaina, yarui katongana phaptāhaowa, ithumna sāda khalei hi, hi mamashungthura da. Chieina, chithang eina thuilaga gladiator rai sākhangarok chi, sāthatkhangarok chi, chi maleithui. January tarik 1 hi New Year mang maningmana. Kha Telemachus li phaningungva zimikshona. Ana awui mirin chikatmi chieina chakshilāk da sākasā chi, chithang eina thāhaowa. Aja ishi Tangkhulli chakshilāk da shokra da khalei, leikashi yangsonnaobing, ithumna theiki kajipawa, ari shokra luira da leida, ari hi chang. Poppy wui, khiwui ari shokra da leida hi. Hi ithumna maningsāsi chang, ithumwui mitra kho. Iya chiwui thotli, kharewui pa chili i chiwui thotli zangsai da, chiwui chakkashi chi i theilāka. I yaron kaphāshapda leisai, drugs na rālaga ishi Manipur wui yaron kachungkha khuithuikahai chi, chi 1980s atamlina chi, i yaron kaphā thatharda leisai. Arui drugs wui kazāt chi ithumwui ngachaili rāzangluihaira. Ishiwui society hi shimānra. Ithumna maningsāsi shimānra. I khananglāka hi phaninglaga, i hi khananglāka. Hina ithumli masāthatranglaga, ithumwui Vareshi mi akha khanina ngokshoklaga, ya wo Jishu Khristawui mingli hi mathāpaimana da khamsapsi chang, ishiwui Tangkhul, Manipur, ngalei hi kankhuishapra kho. Maningakha, chiwui khangashei chi, nawui shimkhurli mashokthuida yansangna mapamlu. Sāzura sāra. Khongnaiwui shim mei kachui chi, nawui shim chila chuira sāra. Drugs hi ithum saklāk eina khuilāksa. Hiwui vang, Varivarana thao neomikahai, mi akha khani, Telemachus na yongzanglaga kakham thāda, khamkashap thāda, ithumwui mirinlila khamkashap mi hi ithum seihā sālaga phāsai. Hikathā atam khamiwui vang ningshiluishitda lei. Varivarawui tui nganākahai nathum saikorali Varivarawui sokhami pangshap chi tāshungranu. Ina nathumli hāngkahai pava, Varivarawui sokhami ithumli ngaraichāda mi kho, mathāda shichinsa. Kala aja centenary hiliya lumshinaowui akhut pa china yuithuikahai masāngasaksa. Kha centenary hili Varivarali ningshisa, masotmisa, kala chili ngasoda ithum morei hāngphatsa. Iya morei hāngphatpai maleimana jiakha chiya, ishi centenary kasāwui kakhalat chi chākhamung shokta. Kha centenary sāmamānda ithum Varivarali morei hāngphatsa. Varivarawui pangshap sokhami lukhamashan chi nathum saikorali, kala Halangwui members, aja hili marāzangmada leida khalei, ayarli pamda khalei, Ukhrul, Imphal, Delhi, Bangalore pamda khalei, nathum saikorali Varivarana somiranu. Kala nathumli sokhami mangā chieina, nathumli ngarumda khalei, ithum kathā khu khangatei eina rāda khalei, ithum kathālila, nathumwui sokhami china longtālaga, pemthuda longtālaga, ithumna rāzangda khalei chi, ithumla chirkhuiga. Ithumna thaida khalei chi, ithumla thokhuiga. Varivarawui ming china mashimānda tekmatei chingranu. Amen. Zingkum atam sāngmeida, chungmeida, ngarumsangmida, ojāwui ministry mangā vāmeikharda, aruila Varena shichinmiranu, ningshihaira ojāli, ana mathālāk eina ithumli kazatsangmihaira, katommihaira. Ara, ithum zatda mamanda kupsangki kaji atam rāhaira, chieina, hi makupchaona ranglakha, ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Ephraim Shaiza, ali atam kashikha midaleiya, achuwui chairman, organized centenary na pamili rāda kharā khuimiranu. Athang zakmai kachitheili teokha chithākahai leihaoda ningluishit kahaina, ithumwui leikashiya ojā Reverend Themshang Horam, Education Secretary, TBC na shong akshida kharā miranu. Ana rāman leilaga, ithumwui Women Chairperson eina CYS Chairman la shong kharā milu, ithumwui church wui backdrop tabarwar sākahai society khanina, Women Society eina Youth Society, ngafung homlaga sākami kahaina, chieina ningkashi azak chitheingailei. Ishi Women Chairperson eina Youth Chairman. Ningshihaira ojāli, ara ithum ngachangsang khavai sāhaosa, chieina ithumwui ngachangsang khavai laa, KL number 497, 497, hi saikorana nganingkāda ithumwui choir na haophokmiranu, kala hiwui ngachang kasang seihā hi Reverend Doctor Ashang Luiram, Pastor Kuirei Baptist Church na sāmira. Saikora nganingkāngarumsa, choir na thānda laa hi sāngarumsa. Seihā sāsa. Reikhamataiya Proho Varivara, Halang Baptist Church wui organized centenary wui program khare, Prohowui mangāli ithumna apong atei ngateida masotmi ngarumkahai saikora Prohona khuimilu. Aja Khalang Baptist Church na okathui sinā lupā leihaoda centenary khamayon maningmana. Kha Prohona hokakhuiwui zimiksho eina haophoklaga, aja rāshungda Varivarawui lumashan khamiwui athei khamatheiwui ringkaphā masot khamiwui centenary khamayonna kaji ithum shitsanga. Kala Proho Varivara, local church mangna Prohowui mangāli ringkaphā hi, kala nali masot khami maphung maphāmara jihaoda, Tangkhul luiramli leida khaleiya achinā ngarābing saikorali hokhuilaga, kala jat khangateiwui achinā ngarābing saikoralila hokhuilaga, Prohowui mangāli ringkaphā kala masot khami atam tekhamatei saikora hi Proho nawui vang sāngasakmilu. Ningshiya Proho Varivara. Ngazin atam hitharan, nana Proho Varivara, Halang Baptist Church yangnaobingli chitheikhamiya tuikui tuipong ithumli hokhui hiva athei mathei khavaina. Athei chiya Proho Varivara, Khristawui pao hāshok khavaiwui atheina. Athei chiya Proho Varivara, kahora akha ngasāshap khavaiwui atheina. Kala Proho Varivara, athei chiva Khrista thāda ringchithei kashapawui athei. Kala Proho Varivara, athei chiva okathuiwui tekhamatei sinā lupā lan chiwui athei maningla, ha Prohowui leikashiwui achuk akhanwui athei, samphang kashapwui athei. Varewui lumashan khami saikorali ngaraichaida miya. Sākhuiki kaji, otsak eina sāshokki kaji chi ithumna sāki kajina, kajiwui pongli ithumwui leikashiya, ithumwui khayāshi khangayi Reverend Khaipam Khamrang, Pastor TBCI na mathālāk eina ithumli tammihaira. Proho nali ningshi kachangkhata. Ojāwui tungli, kala awui shimkhurwui tungli, Prohona lumashanmida chingri haingasakmilu. Kala Proho Varivara, ithumna shākhui kahai saikora hi, Proho ithumna atam kachida phaningungshap khavai ithumli lumashanmilu. Ningshilāk haira Proho Varivara, ithum program kuphaoda nawui kathara church hiwui eina ithum shokkuka. Varewui manglā kathara china ithum saikorali kachichāwui ngayin khavai pamli chingri eina chihongmilu da Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen.